Nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib hmov tshua sawv daws yom. Lub uas nej peb pom no cov ncej tsev no yog peb lub tsev twm uas thaum ub peb tuaj luaj lub qha no uas peb tuaj nyob. Thaum ntawd yog xyoo 2004 2005 ntawd los lawm na. Lub sij hawm thaum lub xyoo 2006 hab 2007 ntawd, kuv kuj tau nrog cov txiv ntxawm txiv hlob los yog cov niam cov txiv tuaj ua lub tshav nyuj no. Lub sij hawm ntawd yog 2006 hab 2007, peb tuaj ua lub tshav nyuj no, lub tsev no tseem zoo zoo na, peb 12 khub khuas ua yom lub tsev no, rau qhov tias lub tshav tsiaj no yog peb lub tshav tsiaj luas xwb. Yog li ntawd thaum ntawd peb tuaj ua lub tshav tsiaj, peb tuaj nyob lub tsev no na, lub tsev no peb ua tsev lawj os, ho hauv qab hauv no peb ua chaw nyob, ho saud peb rau taws sab saud thiab pw sab saud tib si na. Thaum lub sij hawm ntawd kuj muaj ib qho xwm txheej txawv txawv uas kuv yuav los tham rau peb sawv daws tau paub yom. Lub sij hawm ntawd lub sij hawm thaum yav tsaus ntuj uas hnub poob kiag, uas peb cov neeg mus laij yos tua nas puag pem tej taw roob pem no, los yog tim ib yam li tim lub taw roob tim no yom, peb yeej laij ze ze raws tej ntug teb no xwb, rau qhov tias muaj muaj nas muaj noog thiab muaj liab cuam mus xws li kauv npua teb tej ntawd yeej tseem coob heev na thaum ntawd. Ces lub sij hawm thaum peb cov neeg los txhij kiag li 12 leeg peb los tag nrho rau saum tsev no lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd hnov kiag ib lub suab, nws yog lub suab hu li neeg poob zoo sab tim no na, lawv lawv nej rau twg tas os no tim no ntag na. Ncaj ncaj khuab tim no tuaj ces thaum ntawd peb txhib kiag peb cov neeg sawv daws nce saum tsev tag nrho ces peb xyuas kiag no peb cov neeg nyob txhij 12 leeg. Ub, lub suab tid zoo li yog suab neeg ntag na, rov qab hu kiag li ob suab peb suab tom qab ces kuj ntsiag kiag lawm. Ntxiv yog nws hu nrhiav tab sis mas thaum ntawd hav zoov nuj txeeg xwb, peb tuaj nram tsev tuaj siv sij hawm pab mas li, yog peb ev txhuv ces siv sij hawm pab mas li yuav luag ib hnub na, ho yog tias tsis ev txhuv tuaj ntawm nroos tsis xam nas xam noog ces 5 xuab moos mas txog qhov no na. Ces peb yeej paub hais tias tsis yog neeg, nws yog tej yam uas yus tsis tau pom dua los yog nyuam qhuav hnov xwb no na. Ces hnov hu kiag tim no, thaum lub suab ntawd ntsiag pab mas li 30 tawm nas this ces hnov ib lub suab quaj na, ib lub suab quaj ib lub suab poj niam nyiav kiag sab tim no ntag na. Tsoom phooj ywg, ncaj ncaj tus tsab ntoo dub dub nej puas pom sab tod ntawd kiag ntawm ntug teb ntawd muaj ib lub kwj ha los ntawd tid muaj ib co toj ntxas na, nws ib co toj ntxas ntxim yog ntxa thaum ub peb cov kwv tij Hmoob neej tsa khiav los mus rau sab Thaib teb yom. Ces nws los ntxim yog los ploj los xiam ntawd ces lawv muab faus ntawd pom ib co khaub hlab liab liab ib co phuam nrog rau tej yam txawv txawv uas peb mus laij peb yeej pom na nyob rau sab tod. Rau qhov tias sab no nws yog txoj kev uas thaum ub cov Hmoob nyob rau sab Meskas los yog Australia los yog Fab Kis yom, lawv khiav los mus na. Thaum lawv tseem nyob Nplog teb no es lawv khiav los mus, lawv khiav mus txoj kev ces yog pais raws nraim peb txoj kev peb tuaj xyuas twm no na, puag nram qab tshav twm nram no, qab tshav nyuj nram no. Ces pais ntawd nrad lawm na, ces pais ntawd ces mam nqis pais rau puag nram zos Phaj Tsum, ces mam nce zos Phaj Tsum ntawd rau roob Phaj Tsum rau sab nraud yom, ces mam nqis rau nram Paj Xas los yog sab nrad ces mam hla Nab Khoom pais sab Thaib na. Suam no mas nws pais li no, kuv yuav coj peb los mus saib rau suam puag pem hauv dej yom. Ho lub roob uas peb pom tsis tsawv puag tim no na, lub tim no mas nws yog roob Npab Noom na, roob Npab Noom yog lub no na tsoom phooj ywg sawv daws. Thaum ub yog nej leej twg los ncaj suam no ces nej pom lub roob no ces nej yeej paub lawm yom. Lub no yog roob Npab Noom na. Ho sab no pem suam no pem uas cov hav ntoo me me ntawd nti tas lawm yom, pom tsis tseeb lawm. Es lub vos hav puag pem ces yog lub dawm Naj Toos na. Ntxeev hlo Naj Toos sab ntawd ces nws pais rau zos Naj Yuam yom, tam sim no zos Naj Yuam ces nws ho dhau ntawm zos Naj Yuam ntawd ces nws pais rau Xam Leej lawm na. Ces thaum ub cov nyob rau sab Xam Leej los yog nyob sab taw Phu Npiab ces lawv khiav los txoj no na tsoom phooj ywg sawv daws. Lawv tau los mus txoj no ces lawv mam mus rau Thaib teb lawm. Txoj kev ces nws los kiag suam lub loos tiaj ntawm no ntag na, lub loos tiaj uas los rau ntawm peb tsev no, peb ua tshav nyuj no ntag. Ces nws los rau suam no ces thaum ub cov laus hais tias txoj kev yeej los kiag puag pem dawm Naj Toos pem los ces los kiag qhov no rau suam ntawm peb lub tsev no ces mam mus rau sab puag nram qab teb nram no ces nws mam tawm mus rau sab Phaj Tsum ces nws nce roob Phaj Tsum ces nws mam mus rau sab Thaib teb lawm na. Ces qhov no kuj yog ib qho xwm txheej uas nws txawv kawg nkaus tsoom phooj ywg, kuv hlob laus no kuv nyuam qhuav hnov xwb. Kuv tseem xav tias yog suab tib neeg xwb, tiam sis mas cov niam cov txiv cov laus sawv daws kuj hais tias tsis yog. Nws yog lub suab qw, lub suab nyiav, lub suab hu ntawd ces zoo ib yam li tej yam dab tsi uas nws zoo caij zoo nyoog nws rov qab tso tawm xwb. Nws yog ib txog hmab los yog ib tug ceg ntoo los yog ib txog hmab los ib tug xyoob uas nws kaw muaj sia uas nws kaw cia xwb ces yoo caij yoo nyoog nws rov qab tso tawm xwb. Rau qhov kuv nyuam qhuav hnov cov laus hais li ntawd xwb na, peb cov tuaj ua sav twm no ces muaj ob peb tug yawg lawv yeej tham li ntawd, ces thiaj ua rau yus siab loj zog yus thiaj tsis muaj qhov ceeb qhov ntshai xwb. Los rau xyoo 2008 los yog 2009 ntawd na, ces nyob rau saum kuv mam tsom rau nej saib os, nyob rau saum ob lub nyuam nras saum no na, cov nroj kab dais no, cov nroj paj dawb no ntis tas lawm pom tsis tshua tseeb yom. Nyob rau saum ob lub qaum nras uas peb pom saum no tib si mas hnub ci heev lawm pom tsis tshua tseeb na tsoom phooj ywg, nej txhob xav li cas. Nyob rau saum no thaum lub sij hawm 2008 2009 ntawd peb tuaj saib peb cov nyuj los yog peb cov twm nyob rau lub tshav no ces lub sij hawm ntawd peb kuj tuaj muaj xya yim leej ces muaj ob tug nws kuj nce lub roob no sab nraud, nkawd pais kas yij thiab kas ho huam thiab kas nraj pw puag saum lub roob saud na. Ho muaj peb li peb plaub leeg ces peb kuj tau nyob ntawm tshav no laij tej ze ze raws tej ntug no xwb, ho muaj ob tug txiv ntxawm peb mus khawb nas kos puag pem lub dawm, yuav pais pem lub dawm no tib si nws kuj tsis tau txog yom, pem toj pem xwb ces peb los lub sij hawm ntawd tab tom yog lub sij hawm thaum hnub yuav luag poob ntawd. Peb los txog no ua cas hnov ib lub suab dab tsi nws quaj rau saum ob lub nras uas kuv hais nej saum no na. Saum lub qaum nras saum no nws ua suab txawv txawv, lawv hais tias kuj tsis yog mab dais quaj, kuj tsis yog aub poob zoo, tsis yog dab tsi, zoo nkaus li tsis tau hnov dua, cov laus ib txwm loj hlob los yeej tsis tau hnov dua thiab no na. Thaum lub suab es nws nqov ib yam li cov aub poob zoo ntag tib si mas nws txawv txawv li ntawd thiab na, nws txawv ntawd rau qhov tias thaum nws nqov nws lub suab xaus tom qab na ces nws ntsaj ntsaj zoo li mob mob nws qhov twg na. Ua rau peb sawv daws cov laus kuj muaj ob peb leeg thiab, cov laus yeej ntshai xoom khuam na, tus twg los tus tsis kam nkag pais xyuas xyov yog dab tsi ces hmo ntawd ua li ntawd ib keeb, thaum ntawd hnub poob kiag ces ntsiag lawm, pab mas li 30 tawm nas this tom qab uas peb yuav luag noj hmo ntawd xwb ces nws rov qab ua ib keeb ntxiv. Thaum ntawd ces peb kuj nqa phom thiab na, cov nqa phom, cov phom kib las uas yog peb hais phom ven yom li ob rab, ho peb nqa phom AK li zoo li yog ob rab thiab na, ho dua li ces cov nqa phom yog phom kej yom. Tsis muaj tus kam nkag li na, rau qhov tias nws quaj lub suab txawv heev lawm. Ces cov laus hais tias kuj tsis yog mab dais quaj, kuj tsis yog aub poob zoo quaj, nws yog lub suab ntawd mas tej zaum suab tim tswv ua xwb no na yom. Ces tus twg tus tsis kam nkag na. Ces hmo ntawd kuj ua rau peb pw tsis tsug zog, cov hluas ces yeej ntshai txhua tus na yom. Cov tsis tshua ntshai ces yog cov laus, cov laus mas nws siab tawv zog ces nws tsis tshua ntshai. Kiag kuv tus kheej los kuv twb pw tsis tsug zog ib hmo kiag na hmo ntawd, ces tag kis peb kuj los tau los mus tsev lawm. Nws kuj muaj qee yam uas txawv txawv uas yus tsis tau hnov dua li no thiab na tsoom phooj ywg. Paj nras na, tsoom saib hmov tshua sawv daws. Cov nej pom no yog paj nras muv mas ntsaum zom zaws xwb, ntab thiab muv mas ya zom zaws xwb. Zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg. Lub nras no thaum ub nej cov niam cov txiv, cov pog cov yawg los yog tsoom neej tsoom tsav, tsoom kwv tsoom tij sawv daws uas nej ib txwm nyob teb chaws Nplog no tab sis mas nej ho tau khiav hla mus nyob rau txawv teb chaws tag lawm. Tej zaum nej yeej paub zoo hais tias lub nras no nws nyob rau qhov twg. Lub nras no nws nyob rau sab Tam Xoom, sab puab roob Npab Noom lawm na tsoom phooj ywg. Thaum ub tej zaum nej ib txhia kuj los txoj kev no los mus rau sab Thaib teb thiab xwb, nej yeej pom lub nras no lawm, ho ib co tej zaum kuj tsis tau paub tsis tau pom thiab. Zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg. Cov paj nras no yog ib co paj tawg lub paj xiav xiav zoo li no na. Theem no nyob kiag ntawm txoj kev peb mus mus los los xwb ces nws muaj cov paj xiav xiav ib hom paj xwb. Ho nyob rau lub saum lub nras loj saud nws muaj ntau hom paj na tsoom phooj ywg. Muv ya zom zaws xwb, muv thiab ntab mas nyiam los ntsaum tiag tiag na cov no. Yog ib hom paj uas nws tawg lub paj tsis tshua loj heev, lub paj me me ais. Cov nej pom ntawm no nws yog kaus suav na, kaus suav mas ntxim qab tiag tiag li. Dej muab cov kaus suav laus nyab vau tag rau hauv lawm ces cov kaus suav nws hlav tuaj, tab tom mos nyoos ib yam li qhov nej pom no ntag. Kaus suav mos mos tiag tiag, zoo de coj mus hlab ua xum phav noj thiab zoo muab ntsis kua txob noj tshaj plaws li os. Kaus suav mas ntxim qab tiag tiag. Deb deb ces kawg kav liam tsis de li lauj. Ub, nram zos los kuj muaj thiab, kav liam mas mus xawb puag nram zos na. Ntxim qab tiag tiag kaus suav na. Zoo hlab ua xum phav tshaj plaws li na. Cov uas peb pom saum no yog txiv toov laj na. Ntau tiag tiag, dai ua nthwv niab los puag hauv no xwb. Cov toov laj no nws loj kawg lawm na, tsob no na, nws zoo tab tom yog qhov zoo zoo hau paim noob coj mus ua nab vam tej ntawd, mus muag rau npus xav tej ntawd ua qhob noom ua no na. Loj kawg tsob toov laj no, nyob kiag ntawm ntug dej xwb. Loj kawg nkaus na, tsoom phooj ywg, toov laj ces zoo no na, zoo li qhov nej pom no, nws txiv txiv ua ntshua niab li no. Ntau tiag tiag, muaj ob ntwg sab nram no, ho pem ob ntwg sab pem thiab ntau ib yam ob ntwg nram no thiab na. Los rau hauv no ces yog hauv hav dej lawm, nws nyob ntawm tshav dej. Wb tab tom tuaj txhom ntses, yog tuaj cuab ntses. Wb lub moo muab tso ntawm cas no, txhom lawm ib hnab yaa hauv no, tib co pom moo ntxim qab xwb tsoom phooj ywg. Ib pliag tso mam muab thau thaij rau nej saib saib pom moo zoo li cas. Coj mus ib chim tsaus ntuj na, peb noj na phooj ywg na. Tib co ntxim qab xwb.